So seo é ar bhile ó réir Cleachtadh fé puncadó ar láthanach cearcéad sa chathair díorthaí. Ceistení a rénos. Tá spáinean an Graif seo an méid petrol a úsáideann gá chóir. So an seo an méid petrol a úsáideann cóir daithí agus méid petrol a úsáideann cóir Stefán. Okay. So agus seo an fad agus seo an lítir, so méid petrol I lítir. So tá sé táchtach fecintar tedal gach as. Okay. So hastal cóir daithí 8 km, cévéad petrol a dúsáte, so bóáling fecint an líon seo, so 8 tomid can dul sús agus ríis tá peann dachar lína díreach dhéanamh as, but is féidir lása lína díreach héasca dhéanamh as le do iPad, so is féidir leat fecint an seo. Okay, so sin go garbh an rud atá tarliú, so is bóáling fecint ar go crin. So sean 8 sin an áit a bhuail sé an Graif agus seo an áit anis atá sé búla an taobh an Graif, so tá sé ag úsáid 8 lítir. 8 lítir. Dúsáid cóir Stefán 9 lítir. Petrol láháin cóad, so déan tún rud seo, ach caithfidh tú bheith cuairmach it's 9 lítir, so té go dtí an as le lítir, feic ar an áit a dtéireann sé 9, which is an bhallach an seo. Táid chuna bheith ag feicint ar an áit a bualadh an lína seo Graif Stefán, agus an sin táid chuna bheith ag dul díreach síos ar an lína seo, agus feicimiid go bualann sé ag an áit 60. Cad is bríle sin 60 km. So 5 cóir Stefán 60 km. So nis, cévéad níos mó petrol a úsáideann cóir Stefán nó cóir daithí nuair hastalíonn gach cóir 60. Okay, so tá ólas a gin meall ar 60 km ag cóir Stefán, caithfid é dhéanamh inis olmach go cóir daithí. So nuair a hastalíonn cóir daithí 60 an seo, bhágamid sús an seo, tá muid úsáid buí an daithí haspóint, but búlann sé an lína daithí an seo, so caithfid dul ar chlé an seo, agus úsáideann cóir daithí 6 lítir, úsáideann cóir Stefán 8 lítir connicimir, sorry, 9 lítir nacha, 9 lítir, so an sin cévéad níos mó, well that's 9 lúda 6, 3 lítir. Ó bhfuil gach Graif lína comhréireach, okay, so proportional, ó bhfuil siad comhréireach a díreach. Okay, so bóáling fecint arás an Graif, cuoinnig a ríis ar conas ó bhfuil iscing ó bhfuil rud ag an comhréireach a díreach, agus an tain gach Graif tríd an bunphointe, bhfuil se, agus an bhfuil gach Graif mar lína díreach. So, agus saoilg fi sin muna héin tú ein áit, ní úsáideann tú ein petrol. So caithfidh sé dul tríd an bunphointe, agus de réir na Graifna sin úsáideann gach cóir kind of ráta 60 petrol a haid gach kilometer. So de réir na Graif sin tá. Okay, now in some gnáhéil ní liscom actually an bhfuil sé sin fíor mar ceapam. Má fad taistil mar má tain tú ar mótorballach, beidir go úsáidigh tú níos lú petrol an anadul timpeall, má hastal tú an fad céine ar like bóthar cún. So in óire sa gnáhéil ní liscom bhfuil sé sin fíor, but de réir na Graif. Agus dúirte an bhfuil gach Graif lína, that's an méid atá muid caint faoi. Níl muid a caint méall ar an gnáhéil or ólas hain, just cad is sprí leis an Graif. Okay, chuid cuaig. I'm sé cothramód na lína darga brista. Okay, so an lína seo, and Stefán san éirm seo. Why corm le MX? Agus má cuimhan leat arás. Ó, go dtí an cabadal sin, bhí mar caint méall ar rudí mar seo, nuair bhí mar déanamh céimsite coordinóideach. So bhí mar explain well, cad é cothramód an lína seo. Okay, so why corm le MX?
Mós cuivan leat an M sin an fána. Ok, so cáid chuna a feimid an fána ag fecint ar graf, agus an rud a rinnemer ná, bhí mar ag géirig an tríontáin i úsáid chun an ordú a riamh, so an fad seo, agus é roint ar an ri, agus bhí an fána M chom leis an ordú roint ar an ri. No is féidir leat rá y dóú de y hain, haar x dóú de x hain. So cáid just gá puinte crin á áil ar an graf. Okay, gá puinte crin á áil an graf. So tá mé canéisisin jaúis féidirnam. Okay, so bháling ar an lína briste gá puinte crin áil. So níl an puinte seo crin mar ní féidir me eáil go díreach cinnáid bhfuil sé búla an as seo, agus níl go díreach cinnáid atá sé búla an as sin. So just bhálam oit a bhfuil ar an grid a áil. Okay, so tá mé ag fecint ar cinnáid búlann sé an grid. Well, búlann sé ar an grid ag an áid seo, so tá is agam go búlann sé ag dóag agus 8. So is féidir mé sin i úsáid, so tá mé chun má tríontáin go garbh a Harrington seo. Oid eile gur féidir leat a fiocha ná ag dul sios is féidir leat beidir an puinte seo a fiocha, an puinte sin a fiocha, agus an puinte sin a fiocha. So éon cean an áitina sin is féidir leat a fiocha. But tá mé éis sin a fiocha. So inis is féidir meáil go bhfuil 2 lítir an seo, agus go bhfuil 8 km an seo. So 2 roint ar 8 chuirteach san órbháin é mas 2 roint ar 8 agus is 3 haar fiche. No is féidir leat 9.1 3 haar fiche, no 9.1. So tá is é sin ar fána. Okay, an ordú rointe ar an ri. So ar fána sin y chom le 9.1 fá x. So dúir sin se feig an choharmód, so tá sé sin feitiiging. Now de gná bín an choharmód a ein lína chom le y mód mx plus c, agus c sin an y idirlín, an áit a brisin sé an y-eis, tá iscin an seo go bhfuil c chom le 9. So sin an fá nach raibh ein gáúing y chom le 9.1 x mód c iscríú because ní bheachach 9 again. So is é sin an freagar ar éos. Okay, so inis leis an choharmód seo feig, aimsigh sin feig, líon na lítir a úsáidtear nuair hastalín an cóir 300 km. Now, seo an áidhfuil an fad, nílas a gin cad é 300. So ní féidirling an grafaí úsáid, cahamid sin ólamach mud hain. So sin an fág bhfuil si rá leis an choharmód seo. So scríbimid y chom 9.1 x. So an y sin an rud ar an y-ash, so that's an petrol. Agus an x sin an rud a feimid ar an x-ash, which is an fad. Okay, so nuair a hastalín an cóir 300 km, tá mid caiint mianar 9.1 fá 300. So beg y an petrol, so líon na lítir, chom le 9.1 fá 300. Agus sin 10 So y sin chom le 10 agus cadíad na héine de ríis lítir. Sin é ar freagra.